Obisum, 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 ingosum, daksum. Anya nga taapo duk inggo tirumbeng nga ipadingalngal kadagiti tao nga daan sakit a COVID-19. Sapi kuma tamasongbatan nyo to'y saludsod ko. Si Liase of Cagayan. Adda kali problema makayat mo apasulbar? Well, nasaksakitan makayat mo ang alasa. Kas kumakadagiti sakit ang marikrik na tibagi. Sakit tinagam. Well, sakit tikaunggan. Anya pa'y nga iti bubraang dungo. Umasidad ka kung makiumaan, kinidok. Inggong, si sasagana mang tedray aw, linglingay, ken praktikal na pamagbaga kada kayo. Dahito ni Doc Ingo, your online albularyo. God's Day mga ka-KITV, direct to the point. Awang mababainan, awang masaksaktan. Dahito ni Doc Ingo, your online albularyo. Ken ka si Liase of Cagayan, dahito inyuman mo ang problema hanggat medyo narikot basit, tada pakainaygan na iti panagkupit when no panagtakaw. Ijay komentong saan mo nga ilanag no dahito a COVID-19 kat ada pakainaygan na kada iti tattawa na katugaw iti gobyerno when no, iti unag mismo iti pagtayan niyo. Ijay libro ti Exodus, kapitulo 20, versikulo 15, kunana, di ka agtakaw. Katamutay mo at aday ito ikat may sa kadagiti sa ngapulo abilin ti Diyos, idi punganay. Kat kunana pa, ijay libro dagiti Proverbio, kapitulo 10, versikulo 2, dagiti kinabaknang anagunudan, babaon iti kinagaramugam, kat kinabalang kantis, kat awan pulos iti maitid na apagimbagang ti may sa tao, ngam ti kinalintag lang yatayo iti ipapatay. Agduduma ti rason ti may sa atao no apay nga agkupit wenno agtakaw. Numuray no anyaman dayta a rason ti panagkupit wenno panagtakaw ket may salata a basol. Adda dagiti tattao nga agtakaw gapu iti kinatunggang. Urang da iti panakaawat ken di da pulos dumnget ken dagiti pamagbaga dagiti nataengan ken pamagbaga dagiti tattao nga nangipatpateg wenno mangay ayat kadakwada. Adamot dagiti tattao nga aramiden da arason ti panagtakaw ti kinarigat ti panagyan. Aramiden da arason ti kinamarigrigat da ngem ti kinagpaysoanan na di da kayat iti agsakripisyo, di da kayat iti agbannog. Katilaan kayat da pangalkagaan dadjay pangbiitan. Adamot dagiti tattao ang nalaing nga agkupit ken nalaing nga agtakaw at ti rason da ket gapulaan iti pannakasulisog da. Ngem kaaduan na nga agtaktakaw ken agkupkupit ket dagiti tattao at talagang ana ito lang da ken naipatada ti kinaagtatakaw ken kinalaing da nga agkupit. Dayta ket makunkunan a sakit. Ken ka si Liase, no jay dagdagamatem ang nalaing nga agtakaw ken nalaing nga agkupit ket maysa pailaeng nga agtutubo, nalaka pailaeng datang na isurong. Ari na pailaeng dayta iti urbon nga agtubtubo iti sarana. Ket habang ubing pay, tokkulo mo. Ito unag ti pagtaengan tayo adda iti kung una tayo nga constant guidance and counseling dagiti naganak kadagiti anak da. Babaan iti kanayon na panakitongtong kadagiti ubing ken pamagbaga kadakwada maawanda dagiti dakes nga epekto iti panagtakaw wenno panagkubit. Ngam no talaga desperado kan si Liase, damagan tayo ti daytoy datdatlag bunga iti ube, no anya tirumbeng nga agas, iti kinalaing agtakaw wenno kinalaing nga agkubit. Obisum, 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 ingosum, daksum. Dumngeg ka nalaing si Liase tay binsa-binsak kanyam dagiti balaka dagiti datdatlag a bunga iti ube. Umuna, pag sinaeng dayta uwing iti hapkok a pinakbet nga aba. Sigurado, nagatel dayra. Maagas ang laki di iti kinagatel ti imana ken kinagatel ti iwana. May kadua, pauniyong dayta ubing iti may sa apuon iti kayo anapnuan iti budo-budo. Ken ipaalam amin kanya na. No, di na palanay ka dahil ta kinalain na nga agkupit wenno agtakaw
arami din mo dito yung may katlo wagas. Sa paang may luar dito ubing, kat iyapan mo ijay kalasada. Sa rakam amin atak kiti aso, kat ipaakop mo kanya na asi iima. No dinto pala ang naikat ti kinalain na nga agkopit kan agtakaw, iyapan mo dito ubing ijay kamakiran. Kat pagpurusaw iti sa nga sako, abulong iti sa bawel. Samong tumutlang ipabaklay kanya na nga iyaway. Kat no dinto pala ang naikat ti kinalain na nga agkopit kan agtakaw, iya nga rumonton dahita sa nga gapsuon abulong iti sa bawel. Kat dahita ti inutan na nga inuman iti lasod iti 7 a bulan. Bareng kalpasan ti 7 a bulan, naikatnan iti kinalain na nga agkupit kan agtakaw. Wow! Kalpasan iti 7 a bulan, makiuman kan tuman ng kanyak, tapos di kasta maamuak, no epektibo dahito'y inbagatin ka awagas minno saan. Agyaman ang unay, si Liase of Cagayan. Agyaman natin ti panakiyuman mo kini Doc Ingo, your online albularyo. Agyaman ang unay, at kikita na ito manan into sumaruno a Domingo.